¿Se vende perro que habla? ¿De verdad habla? Claro que sí, está en el patio, se llama Bobby. ¿Hablas? Sí, hablo. Cuando era joven descubrí que podía hablar, y el gobierno me reclutó como espía. Viajé por el mundo, escuché secretos y salvé vidas. Ahora solo quiero tranquilidad, por eso vivo aquí con el granjero. Ese perro es increíble. ¿Cuánto quieres por él? 200 pesos. ¿Solo eso? Ese perro vale millones. Sí, pero es un mentiroso, nunca hizo nada de eso.